Ndistreseleni uba unyaka nonyaka sihlala sisiya epasikeni. Ndikhula ndingako sasisiya epasikeni, nakule minyaka idlulileyo bendiyile epasikeni. Kulona unyaka kuyiwe epasikeni futhi zange ndayibona yona ipasika isiza kuthi, qho thina siya kuyo ipasika. Mna kulena igema ndiye epasikeni ndifuna ubona uba yona izawuza na, ngoba kaloku kuthiwa siphila kwilizwe lenkulu le u-50-50. Kutheni thina sizawubane sisiya kuyo yona ingezi kuthi? Uba izanga kumna futhi andiphinde ndiye nakuloo pasika. Nooyesu bakhona babane kuthiwa bayafa bayavuka. Kule game uCifane uzawuvuka uyaxoka akazuvuka tu, seke bambethelele bazawubona. USinbe nangoku wayekhwelele esili lakhe elikhwele esiya eJerusalem ehamba nabafundi bakhe. Uba welikhwela apha eSouth Africa eCifane nxa ikhwele sakukhula iingubo zethu sithi hosana hosana, makubongozayo. Ibingazubakho loo nto leyo. Thina besamamkelisa ngama-ZCC. Thatha ama-ZCC aye phaya athi esathi gqipha kuze kuthiwe rhotso hayiyade baxhenze ugqiba kwama-ZCC. Ukuxhenza kwabo kukuwa kwakhe kwelo esile esaCifane, ngoba kaloku ama-ZCC xa ixhenza kubakho laa nto kuthiwa yinyikima, ngesilungu bathi yi-earth cake. Kodwa yilapho yona ngesilungu. Bezawuba beCifane ba.